Chawlni ropui tak a lo thleng leh ta. Chung Pathian ruat ngei chu hlim tak le lawm takin hmang ila. Nula tlangval, naupang pitar putarte, chawlni ropui tak vawiinah hian a lo thleng. Hlim tak le lawm takin hmang ila. Nula tlangval, naupang pitar putarte. May ni 31, 2025, Sabbath ni, chawlni thianghlim tak kan lo thleng leh ta a. Nimin tlai dar 6 leh minute 1-ah khan ni a tla a. Chutah chuan Sabbath ni a lo inṭan ta a ni. Tichuan vawiin tlai dar 6 leh minute 2-ah ni a tla ve leh thung ang. Tah chuan Sabbath ni a tawp ve leh dawn a ni. Awle, chawlhni pawimawhna hi ka sawi zauh zauh a, a pawimawh viau reng a ni. Lalpan a mite chhinchhiahna ni a nih vangin. Mi tam takin chawlhni sawi bo tumin kar khata ni khatna ni hi Sunday hi chawlhni emaw an ti ṭhin a. Chawlhni thianghlim tak ni ten an ngai ṭhin a, mahse hei hi zirtirna dik lo, Bible kal tlat a ni tih hi huaisen taka kan puan a ngai ta. Kan khawvel hun a hnuhnung tawh a, Lalpan a mite a rawn lam hun a thleng hnai tawh a. Ama chhinchhiahna neitu Sabbath serhtute a rawn lam dawn a ni. Chumi kan sawi chuan Sabbath serhtute chauh hi chhandam an ni dawn tihna a ni lo va. Isua hriattir thu pawma a dan tinreng zawm zela thil serh ngaisangtu Sabbath serhtute kha Lalpan a hnenah a hruai dawn a ni. Ti khawl khawl mai teh aw. Hun a hmawr tawh a, an zep ṭit ṭet te pawh hi a ṭul tawh lo ve. Hei, nimin piah aṭang khan ruah a sur char char mai a, nimin phei kha chu a sur ni leng ti la a dik awm e, Aizawlah chuan han lai nei deuh zauh a, a sur leh han leng a ti khan a sur hun kha tam fe zawk a ni, 90% vel kha ruah sur ti la a dik awm e. Chhiatna hrang hrang Aizawlah a thleng a, Ṭhuampuia dawnfawh vel an zawrhna hmunah khan lungrem a chim a tia ka va hmu chiah lo va. Tin, sawtah bus turning point Beraw tlang pan chhohna thlang lampang kha, khalai kawng thlang lam, Beraw tlang pan chhohna kawng thlang a min dawn a tia, a inthiar fihlim chur chur bawk a. Chanmari aṭanga Ramhlun panna kawng a min, a kawng chhaka mi rawn min tih te, Chaltlang kawngah thing tlu kar, thing a tlu kar tih te, a hrang hrang kan sawi seng lo vang a, chhiatna hrang hrang a thleng a. Tin, Ngaizel kham hnuai lamah World Bank Road a ping tih te, tui, mi ruah sur khan chhiatna a thlen nasa hle a, kan sawi kim seng lo vang. Chung chu tunkar thil thleng a ni a, hei vawiin pawh a vawt vur mai a, thlasik lai ka kawr chung lum te kha kan ha a. Tiang chuanin Sabbath ni hmang dawn a ni. Lalpan a chhinchhiahna ni ni miau va, hlim tak leh lawm tak kan hman a ṭul a ni. Ka pa chuan chawlhni ropui tak a lo thleng leh ta. Chung Pathian ruat ngei chu hlim tak leh lawm takin hmang ila, nula tlangval, naupang pitar putar te, a ti a ni. Khang khan chawlhni hmang turin min pui, min sawm a nih chu. Tawpna lo thlen takna chungah tih kan zir dawn a, tunkar chhung hian vawiin May ni 31 aṭanga Zirtawpni June ni 6 thlenga kan zir lai tur a ni ang. Chutah chuan kan chang vawn tur kha, tin, chung chu entirna turin an chungah a lo thleng a nih kha. Keini hun tawpa lo thlenna te min zilhna turin an ziak a ni bawk a. Chuvangin dinga inring chu fimkhur rawh se, chulo chuan a tlu dah ang e. Korinth khat bung 10 chang 11 leh 12 a ni. Genesis, Thupuan bung 6 chang 12 aṭanga 17 kan chhiar chuan, tisa zawng zawng in an awm dan a theihnghilh tawh a, tisa zo tawh a, tih kha kan hmu a. Rawh ka chang ziak hi indik lo ni mai thei. Awle, pawh ni se. Mathai bung 24-ah khan Noa dam lai ang kha ni ang tih te kan hmu a, Genesis-a kan hmu ang kha. Tin, Pathian fapa te leh mihring fapa te an innei tih te kan hmu a ni. Genesis bung 6-ah. Helai hian Pathian fapa te tih hi Mizo Study Bible chuan vantirhkoh tiin a rawn ziak a. Mihring fate a tih khan milian ho ang khan ziah a ni bawk a, an laka thlah ho. Mahse, Adventist, Seventh Day Adventist Bible Commentary-ah chuan Abela, Kaina thlang kal zel Setha thlah te ni khan an sawi bawk a ni, khang ho kha. Amaherawhchu a ni dawn nge dawn lo lah kan hre lo va. Chuvangin pawimawh em em chu mihring fate leh Pathian fate inneih pawlh. Chu chu ringtu leh ringlotu inneih pawlh tiin tunlai ṭawng chuan sawi ta ila a ṭha nge. Khang kha, khang khan sualna a hring chhuak a ni, ti a. Tin, in satute lung duh lo kha a kila lung pawimawh tak a lo ni ta tih kha Peter thawn hnihah khan kan hmu a. Genesis bung 18-ah khaw Sodom leh Gomorrah khua tihchim a nih tur thu leh Pathian leh Abrahama inchhanna kan hmu a. Sodom khua lianpuiah khan mi fel 50 an awm chuan ka ti boral lovang an ti a. Abraham-an dil zel a, li nga a tla thla a, 40-ah, 30-ah, 20-ah, 10 a tla thla ta a ni. A fapa Lota a awm a, a nupui fanau ten an chhut a, 10 chu tling mai ang chu maw, an makpa te nen an ti ni ngei tur a ni. Mahse, an lo tling lo a ni maithei, kan la zir chho zel dawn a ni. Tin, Daniel bung 7-ah chuan rorelna a lo thleng a, lehkhabu te an hawng a ni tih kan hmu a. Chanchin, kan chanchin ziahna lehkhabu an hawng a. Tah chuan kan chanchin kimchang tak a lo inziak dawn a ni. Bible hi nakina thil lo thleng tur te min hriattirtu leh tun hun atana thutak kan lo hriatthiam tura ziak a ni a, a ti a. Pathian mite chanchinin a khat a ni ber mai a, dik tak phei chuan heng te zinga a ṭhenkhat hian ni hnunga thil lo thleng tur te chu chipchiar takin an lo sawi lawk nghe nghe. Ni hnunga thil thleng tur kha chipchiar takin an sawi lawk nghe nghe a ti a, Daniel leh Thupuan lehkhabu kan zir chuan chipchiar takin kan hmu a ni. Pathian chuan mimal tin ten chhia leh ṭha hriatna thiang tak kan neih hi min rawn nam nuhsak chuang hauh lo a. Zawlneiten ni hnunga thil thleng tur te an lo sawi te chu rem takin a rawn thleng dik chho tir zel zawk a ni, a ti a. Kan ngaihtuahna te, kan duhthlanna te, hei hi Pathianin min nam nul mai reng reng dawn lo a ni. Kan hriatna thianghlim tak te kha min lak kawisak dawn lo a ni, a ti a. Sodom leh Gomorrah chhiat thu te, tuilet thu te kan hre lar em em a. Genesis bung 6-ah te kan chhiar a. Sodom leh Gomorrah chhiat thu Genesis bung 18-ah te kha kan chhiar a ni turu. Khang kha Sodom leh Gomorrah-ah chuan chu mi fel 10 tal chu awm se chhandam an ni tur a nih laiin 10 an lo awm tling hauh lo mai. Tichuan Sodom leh Gomorrah a chhe zo ta. Tin, Pathianin a zuk fiah a, anmahni ngei khan zuk kal a, khawlai riah an han tum a nia, mipa angin an lut a. Mahse, khaw mipui ten Lota hnena, "I mikhual te kha la chhuak rawh, kan lo pawl teh ang," a ti. Ani chuan, "E, ngawi ru, ngawi ru, ni lo ve. Hei fanu virgin pahnih ka nei lawm. He mi te hi ka rawn theh chhuak ngai duh, duh lo pawl zawk rawh u. Anni hi chu engtin mah kut thlak suh u," an han ti a. A chanchin kan hria ni tur u. Mahse an duh lo. Hmeichhia an duh lo, mipa kha an duh ta ni chuan tenawm em em a ni. Kan tunlai khawpuiah hian mipa inzuar an tam lutuk an ti a nih chu mawle. Ngurthangvela hla khan an ti nge tih kha. "Sodom leh Gomorrah kan iang zo ta," a tih kha. Khatah khan mipa leh hmeichhia inpawlna mai bakah mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhia, same sex an tih ang hi an uar em em ni tur a ni. Chu chu Pathianin a ten ber te zinga mi a ni. Nang gay i ni em? Mipa ni si inti nu a, mawngkaw hur, mawngkaw zuar te kha ni awm ve em? Lalpa ten zawng tak a ni. Tin, mahni nupui pasal te ni si lo mutpui te kha Lalpa ten zawng tak a ni a. Tin, tuilet lai pawh khan khutiang chi bawk chu an ni, an sual em em mai, pawng dek dek na khat a. Ziaktu pakhat chuan khang kha an ziak a, Zawlnei Ellen G. White chuan kha chhiatna kha rapthlak em em mai a. Nupui pasal te kha an innei a, ti khanin mahse, mi nu an, mi pa khatiang pawh awm hrang mang lo khawp khan an sual ni tur a ni. Pathian ten zawng tak hlir khan an khat a. Chuvangin Pathianin mihring ka siam hi ka inchhir a ni, a ti ta hmiah mai a ni. Mihring ka siam hi ka inchhir a ni. Chuvang chuan tuilet hi kan ti boral teng ti ta, tui an let tir ta, tawi zawngin kan hre vek a. Nova kha lawng a tuk tir a, chhawng thum a sangin a tuk a, feet 300, tawng 300 a sei a ni a. Tah chuan ramsa te an lut a, sathiang tuak sarih, a thiang lo tuak khat an lut a nih kha. Tah chuan Pathian hian Lota hnenah khan sathiang leh thiang lo a thliar daih tawh a. Vawksa leh thil te lam chu Jim Elliot chuan boral ang tih a sa in lo ziah hma daih khan Lalpan sathiang lo kha a lo thliar daih tawh a nih chu. Vawiin nia hei Sabbath tuk a ni a, han kal chhuak mah teh, khua ṭhat chuan vawksa, veng tinah no bawr lui daih hmuh chuan vawksa awmna ni zel ang. Ti la sual a awm lo ve. Pathian phal lo kha tui kan ti em em mai ni. Tukar a leh, a leh pekah te pawh thawnthu pawimawh tak tak ten Isua Krista lo kal lehna te, rorel lawkna chungchang te leh buaina hnung chungchang te leh thil dang dang te an lo sawi kan zir ho dawn a ni. Tah chuan chutianga kan zirna chuan Isua Krista hi hrilh lawkna thu kan zir zawng zawng te innghahna lungphum a ni tih hriat kan tum ber tur a ni, a ti a ni. Isua Krista hi hrilh lawkna innghahna lungphum a ni tih kha kan zir chhuak dawn a nih chu. Tunkar kan zir lai tur te ngaihnawm dawn khawp mai a. Pathian rem a tih chuan naktuk June ni 1-ah chuan Beram No thinurna tih kan zir dawn a ni. Chu thinur chu eng anga rapthlak nge ni dawn tih te kan zir chhuak an tum dawn nia. Vawiin Sabbath ni hi hlim takin mahni awmna hmun theuhah hmang ila, khawhar deuh a hmang te, hlim zawk a hmang te, khang kha Lalpan ang khatin min awmpui vek sela, a thlarau min chen chil sela. Midang te tana malsawmna nia pan theuh kan tum dawn nia. Lalpan kan zirlai kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.